Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чулхулара «Газпром» пӗрлешӗвӗн директорсен канашӗн ертӳҫи Виктор Зубков йӗркеленӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Унта автотранспортра ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршывра газпа ӗҫлекен моторсен шучӗ нумайлансах пырать. Топливо вырӑнне ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен автотранспорт йышӗ 5 ҫулта 2 хут ҫурӑ ӳснӗ. Апла пулсан машинӑсене газпа тивӗҫтерекен станцисен хисепне те ӳстермелле. Ҫӗршывра вӗсене ҫӗнӗрен тума та палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май хыснара 3 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. 2019 ҫул вӗҫне Раҫҫейре машинӑсене газпа тивӗҫтерекен 87 ҫӗнӗ станци уҫмалла. Ҫитес ҫулта ҫак кӑтарту 117-пе танлашмалла. Раҫҫей Федерацийӗн экономика министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, 2024 ҫул тӗлне объектсем пӗтӗмпе пине ҫитмелле. Транспорта газпа ҫӳреттерни пур енчен те тупӑшлӑ. Анчах та чӑрмавсемсӗр те мар. Газпа чупакан автомобиль хакӗ 20% пысӑкрах. Туянакансене ҫакӑ хӑратать те. Тепӗр енчен ҫакӑ экологи тӗлӗшӗнчен лайӑх. Атӑлҫири регионсем ҫакӑнпа лайӑх ӗҫленине те палӑртса хӑварчӗ Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров. Чӑваш Енре халӑха турттаракан транспортӑн пысӑк пайӗ ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлет. Налук тӳленӗ чухне те 20% сахалтарах укҫа кӑларса хумалла вӗсемшӗн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ станцисене хута яни ҫитес вӑхӑтра республикӑра чылай ыйтӑва татса пама пултарнине каларӗ. Транспортра тӳлекен хаксем пӗчӗкленӗ, вак тата вӑтам услам тӑвакансене аталанма пулӑшӗ. Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курни тӑван тавралӑха сиен кӳменни чи пӗлтерӗшли.